sini recamang kereng hasteni recamang kereng Bubagra ni sengkrak joto topat ni samung tangnai ro dini jeng joto no bokhawo khatung khajar khlaiwi jeng phailai jak samung kupramani bisingo phan Bojaka tini Bubagra ni je Achaima Sal Balaino dong. Jeng hingke Killa Bagma blogo 18 bla bisio jeng tini 18 bla hati thua jeng tini kuthung lai thangai Bubagra Achaima ni Sal Balaino Oh je tini ni pandawo tam panda mo luar di dong. Tini oro jagao jeng Bubagra ni dage mani bising tui jeng sini Bubagra je sono dage kha jeng grei rong no subawani hamya saya ngai tongnai dukha kosto mawi tongnai rong no ya phlogani bo sono dage kha jeng ya ko phlog lai kha jeng kurui no khungni buku khoroksa burisuk tongnai bono jeng nok tangai rokha hingke tei jeng hospital rogo bo haina bemar majagoi tongnai borok no bo haina jeng gotoi ni manai rok bagoi ro lai Haste hayo ni lukurono tamo ko bum narang nam. Haste hayong ni lukurono ko bogani musugo je jeng sini dofa thamsa ngani je jara khasia busia ngai kona hasu kona o tongnai ro te sini dofa no siniya ngai tongnai ro borok no bo phaidi jeng ko kusara ni musugo ang phaidi joto kha baksa khub baksa ya pri baksa khlaiwi jeng sini dofa no muthangani sini Bubagra no loge rowani bangai ang lukurono ko kusara ni musugo Kini di sini mungko. Ani bemo asa jamatia Killa Bagma blog ni engui TWF ni president. Sentini sini Killa Bagma Tipra Motha blog committee mara bising YTF TWF sini TEF joto sini Bubagra ni warrior roni tuido Mumbai sentini oro Killa amsaino 18 bla hati bazaro sini Bubagra Maharaja Prabhu Kishur Manikyo Bahadur boni 44 year boni boyos kakha boni Achaima ni Sal Achaima Sal sentini oro jaga 18 bla hati bazaro sen joto Bubagra no hamjaknai hano hamjaknai Bubagra no logernai joto no sentini hohom dodon ke boni Achaima ni Sal no sen palailai palayani thangai tongo sini loge song hai tongbayo tei sasani bisingo ni sini main sini je panda program sensari rojangai ani bangai sara Tipra sini 19 do phakung thai bara borongno o message ni bisingkai social media ni bisingkai jotono sani musugu sengkabok jotono sini Bubagra ni bisa Bubagra ni logeo matongai nei thansao matongai nei o thansani bisingkai ni sini Bubagra ni boyos je 44 kakha botei bo ayu kolok hai sini Bubagra sini dot ano nayani bangai kahake nayani bangai boni omortei bola kungla thung bono seng jotono sini Ishwar Bhagavan sing bono diai nei boni boyos tei bo kabang khet thangai singno logerala thung sini kungthei bara pyok jamani wo boni yak singno kahake suba mala thung hai hnai na sing boni jormodin boni Achaima ni Sal no palaimani sate ne sing jotto khatung laijak sing hohom dodom khai sing tini 18 bla hai bazar hatio sing kotor kaisa sing panda thailai nei o pandawo sini borok logero sini Bubagra ni warriors log sini thansano chajaknai Bubagra no chajaknai sini kungthai bara no chajaknai jotto no khai tongo sing teisa skene nognai sini je o sini Bubagra ni Achaima ni Sal je panda palaini no sing teisa nognai hahaino jotto Ko pandawo sao phai man. sini pandawo phai tongo sini borong rang TTI de sini sare phanga dom borong rang pun moson romatia phai teisa san bisingo no sini main pandawo so phai Bono kari teisa bo phai. tei boni loge EM rok tongnai jototugu khobor makha EM tongnai tasara sini all local ni sini district committee central committee block committee sini Tipra Motha YTF TWF joto oro jaga sing joto kedalaina sing tini Bubagra ni Achaima ni Sal no hokdo ke palai Bubagra to bini Achaima ni Salo kaisa message rokalo Tipra Motha ni warrior rok kaisa message mani to bini Achaima ni Salo kegra yawi je mansa tubya lokurok no tuba ko nani khangni khamani ya o ko buthik ne kinte pia jeng amoni sate o program ko chole nai ne sing sini wayo ekdom wailigo sini YTF sini khoroksa Killa amchaya koreino kuno sing